السلام عليكم اصدقائي. واحد جالي للمحل قال لي نزل لي مكتبات العاب كاملة، فرمتت له الجهاز كامل مالته ونزلت له Multiman ونزلت له مكتبات العاب كاملة. خلينا نشوف الالعاب اصدقائي. ويب مان Games، العاب ال Play 3، 25 لعبه، اكو بيها واحدة بيها لعبتين. عندك Absolute Super Car، Adventure Time، Army Core، Resident Evil 0، Crash Time 4، Dark Sector، God of War 1، God of War 2، GTA San Andreas، طيارات، Kick-Ass 2، Minecraft، Pac-Man، Resident Evil Code Veronica، Resident Evil 4، Sniper Elite 3، SpongeBob SquarePants، سلاحف النينجا. هاي تيسرا، ما شنو اللعبة هاي، لعبه لوخه King of Fighter، سلاحف النينجا، Toki Toki، Watchmen. هاي لعبتين. هلا هسه نجي على العاب ال Play 2، ثلاث لعبات اعطيتها بس، سيارات وهرقل وجاكي شان. العاب ال PlayStation 1 اعطيتها 44 لعبه، 07، Alone in the Dark، Batman، عندك Resident Evil 3، Blood Royale 2، سي Contra، عندك Chase، Die Hard، Dino Crisis 1 و Dino Crisis 2، علاء الدين وهرقل وطرزان وبطوط. 45 لعبه، لا مو 44، 45 لعبه. يا سلام. Driver وجاكي شان و Legacy of Kain، Marvel's Capcom، Metal Slug، Mission Impossible، Mortal Kombat، Paradise F 2، Pepsi Man، Pink Panther، عندك لعبة Resident Evil 2 مال ليون ومال كلير الاول، وواحد مال خمسة، و Samurai Shodown 3، Silent Hill، Soul Blade، Spawn، Spider-Man 2 و1 و Tekken 3، Tomb Raider 5 و Virtua 8، وعندك Winning 11 2002 و X-Men و Xena. عندك العاب ال PSP، تسع لعبات طبعا، Angry Bird، Astro Boy، Bleach 2، Mortal Kombat، هاي نينجا، وهاي لعبة Source، Soulcalibur، Broken Destiny، هاي بيها شخصية كريتوس، Tekken Dark Revolution، The Third Brother، Tomb Raider انيبيا. وعندك العاب خارجية ايضا، هاي لعبة PES 23، ها، وهاي لعبة Crash Team Racing سباقات، هاي توم هاي Mortal Kombat رجولي، Tekken 5، ها، Super Nintendo 1500 لعبة مال Super Nintendo، Sega و1500 لعبة Sega، ها، هاي محاكي PSP يعني. وهذا Nintendo ال Atari، 1500 لعبة اتاري، ها، وهذا ال Multiman طبعا انا نزلت لها، ها. وعندك Super Mario All Star، لعبة Super Mario Bros، ولعبة Super Mario World 2، Super Mario Land، Super Mario Land و Super Mario Bros الاولاني. كل هاي الالعاب اصدقائي، كل هاي ذني نزلت هناني ويا البرنامج ويا فرمته، كلها ب 25. لا تنسوا اشتراك اصدقائي بالقناة، تفعلوا الجرس.